ס'האלט מיט די גמרא דף קי"ח עמוד א', תנן התם, פאר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן חנה זכריה עליו השלום, די מאן דחודש שליחות sponsor רבי בנציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמעון צבי בן רבי יוסף עליו השלום, און לזכות רפואת מרת שרה בת פייגא לאה רפואה שלימה. די גמרא גייט ברענגען א משנה פון מסכת עוקצין, גייט רעדן דארטן די דין פון יד און שומר לגבי טומאת אוכלין, so דאס איז פון די משניות וואס מ'לאזט פאר די אנדערע צו ענדיגן, וואס קיינער וויל עס נישט touch ן, ווען חס ושלום איז דא א יארצייט צו וואס צו דאס איז אבער לאמיר כאפן אביסל מ'וועט באלד רעדן וועגן די חשיבות פון די סארט משניות. אנטשולדיגט איך מאך א הקדמה איך בין אביסל פארקילט I apologize. תנן התם, מ'האבן געלערנט אין מסכת עוקצין שלושה ס'איז דא דריי סארטן זאכן וואס זענען connected צו א מאכל. מ'רעדט וועגן טומאת אוכלין איז דא דריי זאכן וואס קענען זיין connected. number one איז די ערשטע כלל כל שהוא יד ולא שומר א זאך וואס איז א handle אבער ס'איז נישט קיין שומר, לאמיר זאגן א ביין וואס האט נישט קיין סאוס, אבער אויף איין זייט איז דא פלייש וואס איז connected, so ס'איז א יד, ס'העלפט צו מ'זאל עס קענען אנכאפן, אבער ס'איז נישט קיין שומר. טראכט פון א ribeye steak, ס'האט די גרויסע ביין שטעקט זיך ארויס, ס'איז א יד, ס'איז נישט קיין שומר, ס'העלפט נישט צו. think about, רבי סטעפאנצקי האט אנגעכאפט א משל מ'זאל עס גוט פארשטיין, א אייסיס, א popsicle מיט א שטעקן. יא, so ס'איז נישט קיין שומר, אבער ס'איז א יד, מיט דעם עסט עס, דאס איז איין מדריגה, און די הלכה טמא, ס'איז טמא, ס'איז מכניס טומאה צו די אוכל, דאס הייסט אויב איז די אוכל געווען ריין, און די יד האט גע touch ט א שרץ, דער שטעקן האט גע touch ט די שרץ, ווערט די אוכל טמא כאילו ער האט גע touch ט די שרץ אליין. plus און מטמא, ער גייט מטמא זיין אויב ער גייט מוציא זיין טומאה פון די מאכל, ער גייט אריבערפירן צו א צווייטע מאכל וואס האט גע touch ט די יד, ס'איז א connector, ס'גייט ווערן טמא. אבער זאלסטו וויסן ואינו מצטרף, ס'קען נישט מצרף זיין צו די שיעור ביעא וואס מ'דארף האבן מטמא זיין טומאת אוכלין, ווייל יד קען טאקע העלפן להכניס ולהוציא טומאה, אבער נישט מצרף זיין צו א שיעור, דאס הייסט, אויב איז די מאכל די size אויף ninety percent פון א כזית און די יד לייגט צו די לעצטע 10%, קען זיך עס נישט מצרף זיין צו שיעור ס'זאל ווערן טמא. די נעקסטע כלל איז א שומר, שומר איז אף על פי ואף על פי שאינו יד, א שומר, למשל די skin וואס נעמט ארום די back side פון די פלייש, so ס'היט די פלייש זאל בלייבן פריש as well, right? די skin פון פלייש protect עס, איז די הלכה טמא ומטמא plus ומצטרף. so ס'וועט העלפן סיי לגבי אריינברענגען טומאה סיי לגבי מוציא זיין טומאה אלעס אזוי ווי די יד, מיט א שמוץ אריבער אז ס'קען אפילו מצרף זיין צו די שיעור as well. די דריטע זאך איז א זאך וואס איז connected צו א מאכל אבער ס'איז לא יד ולא שומר, ס'טוט גארנישט, ס'העלפט גארנישט צו, ס'געט נישט צו, ס'העלפט נישט צו, ער איז דארט א רעגולער נודניק, למשל די האר פון א בהמה, ס'איז א געשאכטע בהמה העלפט עס גארנישט צו, ס'איז נישט קיין יד, ס'האט אבער א שטיקל פלייש connected צו עס, אדער א דינע ביין, א קליינע ביין וואס איז connected מיט א שטיקעלע פלייש, האט נישט קיין דין יד ווייל ס'איז אזוי קליין און אזוי דין, ס'איז נישטא וואס אנצוכאפן, לא טמא ולא מטמא און זיכער אז ס'גייט נישט מצרף זיין. so לאמיר איבערשמועסן די דריי כללים. ס'ווענדט זיך וואס. לאמיר איבערשמועסן. א יד, טאמער ס'קענסט עס אנכאפן מיט דעם, איז עס מכניס און מוציא, נישט מצרף. נישט קיין, א שומר איז סיי מכניס סיי מוציא און ער איז אויכעט מצטרף, דאס האט מען געשמועסט נעכטן. לא יד ולא שומר איז גארנישט, האט ער גארנישט. וואס איז די מקור צו די הלכה? ידות היכא כתיב, ווי איז נתרבה געווארן אז ידות זענען מטמא? דכתיב שטייט אין פסוק לגבי טומאת אוכלין דורך א שרץ. וכי יתן מים על זרע ונפל ונבלתם עליו, ס'וועט זיין וואסער, ס'איז געווארן מוכשר לקבל טומאה אויף די seeds, עס איז געפאלן א נבילה on top פון דעם, טמא הוא לכם איז די seeds, דער זרע ווערט טמא. די ווארט לכם איז לכאורה איבריג, וואס פעלט עס אויס צו שרייבן? קומט ער אונז לאזן הערן אז די דין טומאה וואס שטייט דא אין די פסוק רעדט זיך לכל שבצרכיכם, any זאך וואס העלפט עפעס צו מיט די עסן, any, נישט קיין חילוק וועלכע level, even though מ'גייט עס נישט אליינס עסן איז עס אויך מטמא. און ממילא גיי איך מרבה זיין לרבות את הידות פון אוכלין, זיי זענען משמש, מ'קען עס אנכאפן מיט דעם, אז זיי זענען אויך מקבל טומאה, און ס'ברענגט אריין טומאה צו דעם וואס עסט עס. וכתיב שטייט אין פסוק לגבי טומאת נבילות, וכי ימות מן הבהמה אשר היא לכם לאכלה, הנוגע בנבלתה יטמא עד הערב. די ווארט לכם דא קומט אונז לאזן הערן אז די דין טומאה וואס שטייט דא אין פסוק איז לכל שבצרכיכם, אלעס וואס מען דארף האבן פאר די נבילה, ממילא גיי איך מרבה זיין לרבות את הידות פון די נבילה, אזוי ווי די ביין פון די נבילה, ס'האט דא א שטיקעלע פלייש, ס'איז מוציא די טומאה פון די נבילה, און ס'איז מטמא anything וואס גייט עס touch ן, even though האסט נישט גע touch ט די פלייש, האסט גע touch ט די ביין, קען עס אריבערפירן די טומאה. קומט אויס די תורה האט דא מרבה געווען סיי יד להכניס, אריינצוברענגען טומאה צו די זאך אליינס פון די לכם וואס שטייט לגבי זרעים, און אזוי אויך ולהוציא, די יד פון א זאך וואס איז טמא, דו גייסט ארויסברענגען מטמא צו אן אנדערע, דאס האב איך ארויסגעלערנט פון די לכם וואס שטייט לגבי נבילה. אז שומר להכניס ולהוציא לא צריך קרא. די חלק אז א שומר זאל סיי להכניס סיי להוציא דאס דארפסטו נישט האבן קיין special פסוק ווייל קל וחומר מיד אסור. איך קען דאס ארויסנעמען פון א קל וחומר פון יד. ומה יד שאינה מגינה, even though די האנט היט נישט די פלייש at all, מיט דעם אלעם האט עס די כח מכנסת, ס'ברענגט אריבער די טומאה צו זיך און מוציאה, ס'נעמט די טומאה פון זיך און ברענגט עס צו א אנדערע, איז זיכער א שומר וואס היט די זאך, לא כל שכן איז זיכער אז ס'גייט מכניס און מוציא זיין די טומאה. אויב אזוי שומר דכתב רחמנא למה לי, פארוואס האט די תורה געדארפט שרייבן א דין שומרים לגבי טומאה, שטייט על כל זרע זריעה, צו האבן מרבה געזען מרבה געקיף י ז עמוד ב' אז ס'קען אפילו מצרף זיין, אויף ככה איז ער נאר געקומען נישט קומט נישט פאר הכנסות און הוצאות, אלא שמע מינה לצרף קומט ער לכאורה ווייל ער דארף גיין א שמיץ אריבער, עפעס עקסטרע, ער קען אפילו משלים זיין צו די שיעור כביעה לגבי טומאת אוכלין, און מיט דעם איז זיין כח פון א שומר שטערקער ווי א יד אזוי ווי שטייט דארט אין מסכת סוכות. פרעגט די גמרא, ווער זאגט ווער זאגט אז דו האסט דו took for a fact אז יד איז מכניס און מוציא? ווער זאגט? אפשר איז עס נאר איינע פון זיי און ממילא די צווייטע זאך ביי שומר עט זיין פון whichever one איז missing פון יד, אבער ווער זאגט אז שומר קען אויך מצרף זיין? פרעגט די גמרא, דו האסט נישט קיין ראיה אז די ווארט לכם וואס שטייט ביי זרעים נאר אז יד להכניס, אז די יד קען אריינברענגן טומאה צו א מאכל, ולא להוציא, אבער נישט אז עס קען ארויסנעמען, אויב אזוי קען איך זאגן, די דין שומר מיט א קל וחומר פון יד איז נאר לגבי מכניס צו זיין טומאה. די פסוק וואס איז מרבה שומר פאר טומאת אוכלין על כל זרע זריעה דארף איך האבן צו זאגן אז די שומר קען אפילו מוציא זיין טומאה, און מיט דעם איז א שמוץ אריבער פון יד. אויב אזוי שומר להכניס ולהוציא, שומר להכניס ולהוציא גייט האבן צוויי זאכן, יד, אבל יד, להוציא, נאר להוציא, אבער ושומר לצרף, אז די שומר קען משלים זיין צו די שיעור, לא, גיי איך נישט ארויסלערנען פון די פסוקים. זאגט די גמרא, יד להכניס לא להוציא לא מצית זיין, עס קען נישט זיין אז א יד זאל נאר האבן א כח מכניס זיין נישט קיין מוציא זיין, ווייל ס'איז איך קען עס ארויסלערנען פון א קל וחומר. רגע. ווייל כ'קען עס ארויסלערנען פון א קל וחומר. השתא ילים מעילה, אויב ער קען מכניס זיין טומאה צו א מאכל, אזוי ווי מ'האט ארויסגעלערנט פון די פסוק, אפיקי מבוי איז אן אהבה מען זאל נישט קענען ארויסנעמען. צו באשאפן א נייע טומאה אין א שטיקל פלייש איז סאך שווערער ווי אריבערצופירן א טומאה וואס איז שוין דא. אויב אזוי, היות איך ווייס שוין אז א יד קען זיין מכניס און מוציא טומאה, גיי איך ארויסלערנען פון די קל וחומר די דין שומר מכניס זיין להוציא און להכניס. אויב אזוי די עקסטרע פסוק על כל זרע זריעה איז איבריג מרבה צו זיין די דין צירוף לשומרים אז ער קען משלים זיין פאר די שיעור. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן אז די פסוק איז מרבה יד לטומאת אוכלין פון די לכם וואס שטייט ביי זרעים איז okay מכניס צו זיין אבער יד להוציא ולא להכניס פארקערט אז די יד וואס שטייט ביי טומאת זרעים איז נאר להוציא אבער ולא להכניס נישט מכניס צו זיין אויב אזוי די פסוק וואס לייגט צו א שלב פאר שומרים גיי איך דארפן לאזן הערן אז די שומר קען אפילו מכניס זיין קען דאס יד האבן א מקור מוציא צו זיין טומאה און שומר להוציא ולהכניס אבל יד להכניס ושומר לצרף, לא, האסט נישט קיין ראיה ס'מוז זיך רעדן אויף אזא פסוק. זאגט די גמרא ניין איך האב געזאגט ווי איך לערן עס ארויס ווייל יד יתירה כתיב שטייט א עקסטרע לשון יד די פסוק זאגט לגבי טומאת כלי חרס דורך א שרץ שטייט אין פסוק וכל אשר יפול מנבלתם עליו יטמא תנור וכיריים יותץ וגומר וטמאים יהיו די כלים גייען זיין טמא לכם די ווארט לכם איז איבריג לערן איך ארויס די טומאה וואס שטייט דא איז לכל שבצרכיכם similar צו לכם פון שבועות אבער לכם פאר anything וואס דו דארפסט עס האבן, בין איך מעביר לרבות את הידות פון א כלי חרס וואס העלפט צו ווען מען כאפט אן די כלי, ס'איז דאך א יד ס'איז א handle, קומט אויס כ'האב צוויי פסוקים וואס מ'האט מעביר געווען יד פון די ווארט לכם, איין פסוק לגבי זרעים און איין פסוק לגבי כלים פון תנור וכיריים. היות ס'דארף זיכער נישט האבן די צוויי פסוקים צו לאזן הערן אז א יד קען מוציא זיין טומאה, אויב אזוי על כרחך קומט ער דא צו לערנען אז יד קען לגבי מכניס זיין טומאה. אויב אזוי די פסוק וואס איז מרבה די דין פון שומרים על כל זרע זריעה, לערנט אונז אז א שומר קען אפילו מצרף זיין צו די שיעור כביעה ביי טומאת אוכלין, ווייל הכנסת להוצאה פון שומרים לערן איך ארויס פון א קל וחומר פון דין ידות. אויב אזוי פרעגט די גמרא, אונז נעמען אן אז איינער פון די צוויי לימודים פון דין ידות פון די לכם וואס שטייט ביי זרעים און תנור איז איבריג. פרעגט די גמרא, די דריטע לימוד פון דין ידות ביי טומאת נבילות, די ווארט לכם וואס שטייט ביי נבילה, פרעגט די גמרא, הי מינייהו מייתית, זאגסט אז ס'דא א איבריגע, וועלכע פון די דריי פסוקים וואס שטייט ביי ידות זענען איבריג? לכאורה אלעס דארף איך האבן פאר די עצם דין הלכה, פארוואס ארויסלערנען אז א יד איז מוציא טומאה סיי ביי זרעים וואס איז אוכלים, סיי ביי א תנור ס'איז א כלי חרס, און סיי ביי נבילה וואס איז א separate דין, האסטו נישט קיין איבריגע פסוק צו לערנען אויף די דין הכנסה פון טומאה ביי ידות, ווייל איך קען נישט ארויסלערנען אלע דריי איינס פון צווייטן. ווייל וואס גייסטו זאגן? לכתוב רחמנא די תורה זאל נאר שרייבן די דין ידות ביי זרעים וליתי הנך מינייהו מען זאל ארויסלערנען די אנדערע צוויי, תנור און נבילה, פון די דין פון זרעים ביי מיט א בנין אב, א בנין אב איז אדער אמאל רופט מען עס א בנין אב אמאל רופט מען עס א מה מצינו, ס'איז איינע פון די י"ג מידות שהתורה נדרשת בהן, און מען לערנט ארויס א certain סברה. פון איין פלאץ אויף אנדערע פלעצער אזוי לאנג ווי עס איז נישטא קיין חילוק א פירכא צווישן די צוויי. so דא גייט מען זאגן לכאורה די דין ידות ביי תנור און נבילה זאל מען ארויסלערנען פון א בנין אב פון זרעים. מ'וועט זאגן היות די תורה האט געזאגט די דין טומאה ביי תנור און נבילה אונז זעהן מיר אויך ביי זרעים איז מסתבר אז לגבי די דין ידות זענען זיי גלייך און just like מ'טרעפט אז ידות אוכלין נעמט ארויס טומאה לאחרים עט אזוי זיין ביי תנור ונבילה as well און די זעלבע זאך לגבי די אנדערע אופנים וואס די גמרא האט געוואלט גייט ברענגען דא באלד ארויסלערנען דין ידות איינס פון צווייטן, זרעים און נבילה פון תנור אדער זרעים און תנור פון נבילה, אלעס גייט גיין מיט די וועג פון א בנין אב, but טאמער איז דא א פירכא קען מען נישט לערנען קיין בנין אב, so וואס איז די פירכא וואס מען קען זאגן? מה לזרעים זיי זענען הארבער, איך וועל טרעפן עפעס וואס זרעים זענען הארבער, שכן טומאתן מרובה, ס'דא מער אופנים ביי זרעים מער ווי תנור און נבילה, טומאת זרעים איז מער ווייל זרעים זענען אוכלין זענען מקבל טומאה אפילו פון א ולד הטומאה. אפילו פון א lower level פון טומאה, אוכלין זענען מטמא זייער שנעל. א תנור וואס איז א כלי איז נאר מקבל טומאה פון א אב הטומאה, נישט פון קיין ולד הטומאה. אזוי אויך, די טומאת זרעים איז מער ווי טומאת נבילה, ווייל די תורה, אונז האבן געלערנט אין די משנה קי"ז עמוד ב', האט מען מרבה געווען טומאת אוכלין מער ווי וואס מען האט מרבה געווען טומאת נבילה. אונז האבן געלערנט אין די משנה למשל אז טומאת אוכלין איז הארבער, ווייל די שומר איז מצרף דארט משלים צו זיין די שיעור לטומאה, מה שאין כן ביי נבילה האבן מיר געלערנט אז די שומר איז נישט מצרף משלים צו זיין די שיעור. so היות אונז טרעפן מיט דער חומרא ביי טומאת אוכלין, קען איך נישט ארויסלערנען די דין ידות פון טומאת פון כלים און נבילה וואס זיי זענען לייכט, ווייל קען זיין נאר ביי די הארבע. so גייסטו מיר זאגן okay די מהלך קען נישט ארבעטן. לכתוב רחמנא זאל די תורה נאר שרייבן די דין פון ידות מתנור, וליתי הנך מיניה מען זאל ארויסנעמען זרעים און נבילה פון תנור, וועל איך דיר זאגן מה לתנור טרעף איך א געוואלדיגע חומרא, שכן מטמא, א כלי חרס איז מטמא אפילו מאוירו, דו לאזט עס אראפ מיט א שטריק, ס' touch ט נישט די ווענט, גייט עס אויך מטמא זיין, אויב אזוי איז עס א הארבע זאך פון דיני טומאה, ממילא דין ידות גייט אויך apply ען דארטן, מה שאין כן זרעים און נבילה, זיי זענען נאר מטמא דורך נגיעה, קען זיין דארט איז נישטא די דין פון ידות. און אויב אזוי, אויב וועסטו זאגן לכתוב רחמנא זאל תורה נאר שרייבן דין ידות בנבילה וליתי הנך זאל ארויסלערנען זרעים און תנור פון נבילה מינה, אז איך דיר פרעגן מה נבילה איז הארבער שכן מטמא אדם נבילה איז אזוי שטארק טמא עס קען מטמא זיין א מענטש כלים אזוי ווי יעדע אב הטומאה, און מטמא במשא, טאמער דו טראגסט עס אפילו דו touch ט עס נישט physically ביסטו שוין טמא, even though you didn't touch די נבילה אליינס, וטומאה יוצאה מגופה, די טומאת הנבילה איז מעצמו, זיין מהות איז א שטיק טומאה, נישט ווייל ער האט מקבל געווען טומאה פון עפעס אנדערש, ער איז א שטיק נבילה איז ער מטמא, פאר דעם האט די תורה מטמא געווען, מרבה געווען א חומרא, אפילו דין הידות, מה שאין כן זרעים און תנור וואס האבן נישט די חומרות, זיי זענען נישט מטמא נאר אוכלין און משקין, זיי זענען נישט מטמא נאר במגע, זיי זענען אויך נישט מטמא nothing else, נאר זיי זענען נישט מטמא וועגן עפעס אנדערש, זיי זענען מטמא פון זיך אליינס, זיי מקבל זיי נישט ווייל זיי מקבל טומאה פון אנדערע, קען זיין זיי האבן נישט די דין פון ידות, קומט אויס each פון זיי, זרעים, תנור און נבילה, each האט א unique special חומרא וואס ער איז אנדערש פון די אנדערע, און ווען די תורה וואלט נאר געשריבן די דין ידות נאר דא, וואלט איך נישט געוואוסט ביי אנדערע, so אויב אזוי קיין איינע פון די פסוקים זענען נישט איבער. זאגט די גמרא okay I agree with you אז חדא מיניה חדא לא אתיא, איך קען טאקע נישט ארויסנעמען איינס פון די אנדערע, אבער לכאורה תיתי חדא מתרתי, זאל נאר שטיין צוויי, און איך וועל ארויסלערנען פון די צוויי וועל איך שוין אויספיגערן אלעס, זאל ארויסלערנען די דין ידות פון איינע פון די דריי, פון די דין ידות פון די אנדערע צוויי, so one, number three וועט מען ארויסלערנען פון one און two, קומט אויס די דריטע פסוק לגבי ידות איז לכאורה איבריג, און איך לערן ארויס אז די יד קען איך אפילו מכניס זיין טומאה, אויב אזוי זרע זריעה וגומר, ס'מרבה שומרים איז available פאר די עקסטרע זאך אז די שומר קען יא מצרף זיין צו די שיעור כביעה אזוי ווי מ'האט יעצט געלערנט. so מ'איז דא busy מיט שווערע גמרות פון טומאה און טהרה. ס'איז אמאל געווען א תלמיד חכם איז אנגעקומען אין א בית מדרש אין תל אביב צו דאווענען מנחה. נאך מנחה האט דער גבאי אויסגערופן אז די שיעור משניות וואס מ'לערנט יעדן טאג מנחה מעריב גייט נישט פארקומען היינט, א מגיד שיעור האט געהאט emergency און ער קען נישט, ס'איז נישטא ווער ס'זאל פארלערנען. האט זיך דער תלמיד חכם אנגערופן אז ער וועט פארלערנען, ס'נישט קיין פראבלעם, ער וועט פארלערנען. ווי האלט מען? און to his luck האט מען פארשטייט זיך ארויסגענומען א משניות טהרות, און איינע פון די שווערע פרקים וואס מ'לאזט איבער פאר די פעטער וואס וואס קען נאך צו לערנען, ער זאל עס לערנען ביי די שבעה. אבער ער האט זיך. מסתם פאר דעם איז מגיד שיעור נישט געקומען, זייער גוט. טאקע געווען א emergency. אבער ער האט זיך מחזק געווען, ער איז געווען א תלמיד חכם מופלג, און ער האט געוואוסט וויאזוי איבערצוגעבן די שיעור. האט דער מגיד שיעור באמערקט במשך די גאנצע שיעור, ס'איז נאר געווען איין יונגערמאן, איין איד וואס איז געזעצן דארטן זייער ווייט, ער האט פארשטאנען די שיעור, ער האט געפרעגט און ער האט פארשטאנען, מ'האט געקענט זען אז ער איז א יודע ספר. ער האט פארשטאנען דער קען טאקע כאפן וואס גייט דא פאר, ער האט א ידיעה גמורה אין וואס מען לערנט דא, אפילו די שווערע מסכתות. און איז נתפעל געווארן אז א באבאטישע בית מדרש אין תל אביב, ווייסט איז נישט usually די גרעסטע תלמידי חכמים דארטן, זאל פארשטיין טהרות. נאך די שיעור איז ער צוגעגאנגען צו אים און האט געפרעגט, וויאזוי האסטו זוכה געווען צו דעם? מהיכן ירק זה חי? ווי האסטו גענומען דיין חיות? האט ער געזאגט, כ'וועל דיר דערציילן, ער איז געבוירן געווארן אין גאלדערס גרין אין ענגלאנד, און ער האט געהאט גאר שוואכע חברים, אבער ער האט געהאט א פייער אין זיך, נפשו חשקה בתורה, און ער האט געוואלט גיין לערנען, ער האט געזאגט ער פארט קיין ארץ ישראל און ער גייט זיך נעמען לערנען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער למעשה קיין גרויסע זכות אבות האט ער נישט געהאט, דאס האט ער אויך נישט געהאט, זכות אבות, ס'איז איין נאך, על כל פנים, קיינער האט נישט געוואלט ארייננעמען, ער האט נישט געקענט גוט לערנען, געלערנט אין שוואכע מוסדות פארדעם, קיינער האט נישט געוואלט ארייננעמען, ער האט נישט געקענט לערנען, ער האט געוואלט לערנען אבער ער האט נישט געקענט לערנען, האט אים איינער געזאגט גיי צו רבי אלי' לאפיאן, ער איז געווען דער משגיח אין כפר חסידים, גרייט דיך צו פינף דפים, די ערשטע פינף דפים פון מסכת ביצה, און ער וועט דיך פארהערן די פינף דפים, און בסייעתא דשמיא שלום והצלחה, מען וועט דיך אננעמען דארטן. פיין, ארלעדיגט, ער האט זיך אריינגעהארעוועט אפאר טעג אין די פינף דף, איז אנגעקומען צו רבי אלי' און זאגט ער וויל זיך פארהערן נפשי חשקה בתורה, איך וויל לערנען אין די ישיבה. פרעגט אים רבי אלי' וואס קען איך דיך פארהערן, וואס קענסטו לערנען? האט ער געזאגט די ערשטע פינף דפים ביצה. פיין. הייבט אים אן פארהערן, אבער מרוב התרגשות, he went totally blank. איך קען עדות זאגן, ס'איז געשען ביי מיר אליינס מיין בר מצוה, איך האב אריינגעארבעט אין מיין פשעטל אפאר וואכן, מיט א חשוב'ער מגיד שיעור, א חשוב'ער תורה האב איך געהאט, ס'איז געקומען צו די בר מצוה, totally blank, כ'האב מיך אויפגעשטעלט, zero! די וואס האבן געדארפט אריינזינגען האבן געווארט איך זאל אנהייבן, ס'איז נישט געגאנגען, מ'האט אריינגעזינגען, און שוין. די ערשטע סעט פון כפרת עוונות לכאורה איז געקומען די ערשטע נאכט פון געווארן 13. על כל פנים, מרוב התרגשות איז דער בחור געווארן totally totally blank. רבי אלי' האט באמערקט ער ווערט פארלוירן, האט אים געוואלט בארואיגן, זאגט ער, כ'וועל דיר פרעגן א שאלה פשוטה, א easy שאלה, נישט קיין שווערע זאך, וואס איז די הלכה אין ביצה שנולדה ביום טוב? די ערשטע משנה אין די מסכתא. ער איז געווען אזוי איבערגענומען, ער איז געווען blank, ער האט נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן. זאגט אים רבי אלי', נאכאמאל, וואס איז די הלכה פון א איי, איז געבוירן געווארן די ערשטע יום טוב, וואס איז די הלכה? ער איז געווען אזוי פארלוירן, געבט א רוף אויס, עושין ממנו חביתה, מאכט אייער שפייז, יא, ווערט פארלוירן, וואס טוט מען מיט א איי? ווערט פארלוירן. רבי אלי' האט פארשטאנען וואס גייט פאר, האט ער געזאגט, listen, האסט נישט געענטפערט די ריכטיגע ענטפער, אבער עם כל זאת, איך נעם דיך אן אין די ישיבה, איך זע נפשך חשקה בתורה, אזוי ווי מען האט געשמועסט, און ממילא האט אים אנגענומען, פיין. דער איד האט פארציילט פון די trust וואס רבי אלי' האט אים אריינגעגעבן, ער האט באמערקט אים אז ער וויל באמת לערנען, האט ער געהאט אזא חיזוק, ער האט געלערנט אין ישיבה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער איז ארויס נאך אפאר יאר פון ישיבה, האט ער זיך פארהערט סיי די נשים און מזיקין, גמרא רשי תוספות בעל פה. א גוט ווארט האט האט איבערגעדרייט א זאך, דאס האט אים געגעבן די כח ממשיך צו זיין ווייטער, א ווארט פון חיזוק וואס ר' כח קען האבן לאורך ימים פאר א ווייט וועג, און לכאורה דורות ממש, literally דורות, א שמייכל, א חיזוק. איז ממילא, אונז גיימער לערנען אביסל טהרות, מ'קען נישט וויסן, מ'דארף אמאל א שידוך טון, די מחותן וועט אנהייבן שמועסן, ס'איז כדאי צו וויסן, גיין נעמען א תלמיד חכם כדי צו קענען די זאכן, איז fasten your seat belts, might not be the smoothest ride, but we'll try to do the best. זאגט די גמרא, היי תיתי, וועלכע פון די דריי גייט ווילסטו ארויס, ווילסטו לערנען? אין other words, וועלכע פון די דריי גייסטו זאגן ס'איז איבריג און מ'קען אים ארויסלערנען פון די אנדערע צוויי? אויב וועסט זאגן לא לכתוב רחמנא בזרעים מ'זאל נישט שרייבן די דין ידות פון זרעים, ותיתי מהנך מ'וועט עס ארויסלערנען פון א צד השווה פון תנור און נבילה, קען איך דיר פרעגן, מה להנך די תנור און נבילה האט א חומרא וואס די צוזאמען מיט די אנדערע שכן מטמאין שלא בהכשר, ס'דארף נישט האבן קיין משקה זאל עס זאל עס מכשיר זיין לקבל טומאה, ס'דארף נישט ווערן נאס פארדעם, טומאת אוכלין זעט מען אזא יסוד, און ממילא האט די תורה מחמיר געווען ס'דארף אויך האבן ידות. תאמר בזרעים שאין מטמאין, שאין מטמאין אלא בהכשר, ס'מוז האבן א משקה פארדעם, קען זיין זיי זענען לייכטער און זיי דארפן, ס'איז נישטא די דין ידות פאר דעם, קומט אויס פאר דעם האט די תורה געדארפט שרייבן די דריטע פסוק פון ידות בזרעים און ס'איז נישט איבריג. אמר רב הונא בריה דרב יהושע, פירות שלא הוכשרו זענען equal כתנור שלא נגמרה מלאכתו דמי, אין other words, די פאקט וואס מ'זעט אין זרעים אז זיי זענען נישט ראוי לקבל טומאה פאר ס'ווערט נאס, איז נישט considered א קולא וואס איז unique נאר פאר די פירות, ווייל די reason פארוואס א אוכל דארף האבן א הכשר משקה מקבל צו זיין טומאה איז וועגן ווייל ס'איז נאכנישט געווען finished, it's not a finished product. אויב אזוי די קולא זעט מען די זעלבע זאך ביי א תנור, ווילאנג ס'איז נישט finished די מלאכה הייסט עס ס'איז נישט קיין כלי, עס איז נישט מקבל טומאה. קומט אויס ווען די תורה וואלט נאר געשריבן די דין ידות נאר ביי תנור און נבילה וואלט איך געקענט ארויסלערנען זרעים פון תנור וואס האט די זעלבע יסוד. אלא נאר וואס דען ווען די תורה וואלט נישט געשריבן די דין פון ידות ביי זרעים איז פרעה חכם מיינט אזוי צו פרעגן די תנור און נבילה מה להנך די תנור און נבילה האבן א חומרא א unique א common denominator איבער איבער די די איבער די די זרעים שכן מטמאין שלא בנגיעה ווייל די טומאת נבילה איז מטמא מחמת זיך אליינס נישט ווייל עפעס האט עס געטאטשט און די תנור ווערט נטמא דורך א שרץ אפילו מיט ווייפיי אפילו עס האט נישט געטאטשט די וואנט right עס האט נישט געטאטשט די וואנט פון די כלי און פארדעם האט די תורה מחמיר געווען אז די דין יד זאל עפלייען ביי דעם. אבער תאמר בזרעים שאין מטמאין אלא בנגיעה, ס'קען זיין ס'האט נישט קיין דין ידות, אויב אזוי די פסוק פון זרעים איז נישט איבעריג. זאגט די גמרא לא לכתוב רחמנא בתנור, זאל נישט שטיין די פסוק פון יד בתנור ותיתי מהנך זאלסט ארויסנעמען פון זרעים און נבילה, קען איך אויך אפפרעגן, ווייל מה להנך, זיי האבן א common denominator שכן אוכל, מה שאין כן די תנור איז א כלי, קען זיין ער איז אנדערש אפילו לגבי ידות as well, דווקא ביי מאכל איז דא די דין ידות, זאגט די גמרא נאר וואס דען כ'גיי דרש'נען אזוי לא לכתוב רחמנא בנבילה, תורה זאל נישט שרייבן די דין יד ביי נבילה, ותיתי מהנך מ'זאל עס ארויסנעמען מיט א צד השווה פון זרעים און תנור, ווייל ס'נישטא קיין שום common denominator ביי די צוויי וואס איז נישטא ביי נבילה. ווייל יד דנבילה למה לי, אויב אזוי פארוואס האט די תורה געדארפט שרייבן די יד לגבי נבילה, נאר וואס דען גיי איך זאגן אם אינו ענין ליד דנבילה ווייל איך דארף עס נישט האבן פאר דעם ווייל איך לערן עס ארויס פון זרעים און תנור, אויב אזוי תנהו ענין ליד דעלמא, לגבי דין ידות באופן כללי, דאס הייסט לגבי טומאת אוכלין, יעצט אויב איך דארף עס נישט האבן פאר הוצאת טומאת אוכלין דורך ידות ווייל דאס האב איך שוין ארויסגעלערנט פון די פסוק פון זרעים, obviously גייט עס זיין מרבה צו זיין אז ס'איז דא די דין יד אפילו ביי הכנסת טומאה לגבי אוכלין. פירט אויס די גמרא, אויב אזוי קומט אויס, איך לערן ארויס די יד להכניס, די יד פון א אוכל קען מכניס זיין טומאה, און יד להוציא קען מוציא זיין טומאה און מטמא זיין א אנדערע זאך. so די שומר פון אוכלין קען זיכער, ווייל ס'איז א קל וחומר, מה דאך זיי איז זיכער א שומר, אויב אזוי האט די תורה דא מרבה געווען די דין שומרים טומאת אוכלין איז שטערקער, אז וואס גייסטו אים צוגעבן, וואסערע כח האט ער מער פון די אנדערע, לצרף אז ס'קען אפילו משלים זיין צו די שיעור as well. פרעגט די גמרא ואכתי יד דנבילה איצטריך, איך דארף האבן די פסוק יד וואס שטייט פון יד לגבי נבילה, פאר זיך אליינס איז נישט איבריג מרבה צו זיין טומאת אוכלין, פארוואס? דאי לא כתב רחמנא בנבילה, ווען די תורה וואלט נישט געשריבן די דין פון יד ביי נבילה נאך וואס ארויסגעלערנט פון א צד השווה פון תנור און זרעים, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, דיו לבא מן הדין להיות כנידון, ס'איז גענוג די תלמיד קען נישט זיין שטערקער ווי דער וואס האט אים אריינגעברענגט אין די מוסד אליינס, קומט אויס די סברה דער צד השווה אדער קל וחומר איז ניקס זאל זיין אזוי ווי זיין רבי וואס לערנט אים אויס נישט מער הארבער פון אים, און היות די גאנצע מקור פון די דין יד פון נבילה ווען נישט די תורה שרייבט עס אפן איז פון תנור און זרעים קען נישט דער טומאה זיין שטערקער מער ווי די דין יד וואס שטייט דארט אין פסוק, און מילא וואלט איך געזאגט מה הנך אזוי ווי די יד פון תנור און זרעים לא מטמא אדם און נישט מטמא א מענטש און זיכער נישט כלים נאר אוכלין און משקין און that's it, ווייל די תנור און די זרעים אליינס קענען נישט מטמא זיין א מענטש פון כלים, זיי זענען נישט קיין אב הטומאות נאר א ולד הטומאה, אויב אזוי אף נבילה די יד פון נבילה לא מטמא אדם זאל נישט קענען מטמא זיין קיין א מענטש אדער אדער כלים, אין other words even though די נבילה אליינס איז זיכער מטמא א מענטש און כלים, די פסוק זאגט עס אפען, וואלט איך געזאגט אז די יד פון נבילה זאל דאס נישט קענען טון, ווייל די יד קען נישט זיין שטערקער ווי די שטארקייט פון אוכלין אדער א כלי חרס. אויב אזוי, אויב איז דא אזא, לאמיר זאגן א toothpick פון האלץ אריינגעשטעקט אין א כזית פון פלייש פון די נבילה, דאס איז א יד, right, אזוי קען מען עס עסן, אדער ס'איז געווען א ביין connected צו די פלייש, זאל עס נישט מטמא זיין, דער מענטש וואס touch ט עס, ביז ער גייט touch ן די נבילה אליינס, touch ן די שטעקן זאל נישט מטמא זיין. אויב אזוי, אף נבילה לא מטמא אדם וכלים, קומט אויס דער פסוק וואס שטייט ביי ידות פון נבילה איז נישט איבריג, כ'דארף עס האבן פאר די עצם דין אז די יד פון נבילה איז מטמא א מענטש וואס touch ט עס אזוי ווי די נבילה אליינס. אויב אזוי we're back to square one, יד להכניס און שומר לצרף, פון ווי ווייסט מען דאס? ס'האט מיר ארויסנעמען די דין יד לגבי הכנסת טומאה פון א צווייטע פלאץ, אלא נאר וואס דען, דער פסוק לכם פון יד און נבילה איז נישט available פאר ידות אוכלין, ווייל מצרך צריך מען דארף עס האבן פאר די עצם הלכה, און כ'גיי זאגן דער פסוק פון יטמא וואס איז מרביש ושומר די נבילה, למשל די skin, די פעל פון די נבילה וואס איז דא אויף די back פון די זייט פון די פלייש אזוי ווי שטייט אין די ברייתא, הוא דלא צריך דארף איך טאקע נישט האבן פאר די עצם הלכה. ווייל איי למאי הלכתא כתביה רחמנא, פארוואס דען טאמער דארפסטו שוין פאר די עצם הלכה, פארוואס האט עס די תורה געשריבן? אי לאיצטרופי, אויב ער וויל עס לאזן הערן אז די שומר פון נבילה איז מצרף צו די פלייש משלים צו זיין די שיעור כזית צו די טומאת נבילה, אמרת האסטו געזאגט אין אנהייב פון די ברייתא אז די ווארט בנבלתה מיינט אז נישט קיין פעל, א פעל וואס האט נישט קיין כזית פלייש און די עור איז משלים פאר כזית, that doesn't qualify. אויב אזוי לערנסטו פון דא ארויס די שומר פון נבילה לא מצטרף איז נישט משלים די שיעור. so אויב אזוי מוז מען זאגן אז ס'איז נישט געזאגט געווארן די דין שומר פון נבילות נאר לגבי הוצאת טומאה, און למשל דער וואס touch ט די skin כנגד הכזית בשר וואס איז connected פון דעם, דארט איז עס טאקע טמא. אויב אזוי איז דא א איבריגע ריבוי, ולהוציא, די דין אז א שומר קען מוציא זיין טומאת נבילה קל וחומר מיד אסור לערן איך ארויס פון א קל וחומר פון יד האב איך געשמועסט אויבן מה דאך א יד וואס איז נישט מגינא, ס' protect נישט איז מטמא, איז זיכער אז די שומר גייט מטמא זיין. אלא אם אין ענין דעת שום דיתמא לשומר דנבילה, תנאי ענין ללמד יד דנבילה אז ער קען מוציא זיין טומאת נבילות, ואם אינו ענין ליד דנבילה, ווייל דאס האב איך שוין ארויסגעלערנט פון די לכם, תנאי ענין ליד דעלמא, לגבי דין ידות די general rule אפילו ידות אוכלין. היות איך ווייסט מען שוין אז די יד איז מוציא טומאת אוכלין פון די ווארט לכם, מוז זיין די פסוק קומט אן מחדש זיין אז די יד קען מכניס זיין טומאת אוכלין. אויב אזוי יד להוציא פון די טומאת אוכלין פון די לכם וואס שטייט דארטן, ויד להכניס פון די יטמא וואס שטייט לגבי נבילה, און מקל וחומר פון יד, גיי איך זאגן אז די שומר קען זיכער זיין מכניס און מוציא, איי וואס דארפסטו האבן די פסוק פון הכל זרע זריעה וגומר איז לכאורה available, שומר לצרף אז די שומר האט איין שלב מער, ער קען אפילו מצרף זיין צו די שיעור טומאה. קומט אויס איך גיי צוריק צו די ערשטע לימוד, יד איז מכניס און מוציא, שומר איז א קל וחומר פון יד, די פסוק וואס שטייט ביי שומר איז מרבה אז די שומר איז מצרף צו די שיעור, אויכעט לטומאת אוכלין. קי"ח עמוד ב'. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן אז די פסוק יטמא וואס איז איבריג לגבי נבילה קומט נישט צו זאגן ידות לאוכלין, ס'איז בכלל נישט פון די ענין, מ'רעדט נישט וועגן דעם, נאר וואס דען איך הייס דרש'נען אזוי, אם אינו ענין לשומר דנבילה, אויב אזוי תנאי ענין לשומר דעלמא, א שומר פון אוכלין, אין other words על כל פנים אביסל ענליך צו וואס די פסוק רעדט זיך דארטן לגבי א שומר, even though אונז האבן שוין געלערנט די דין שומר ביי אוכלין פון על כל זרע זריעה וגומר, קען זיין כ'דארף האבן צוויי פסוקים, איינס צו לאזן הערן אז שומר להכניס קען מכניס זיין טומאה לאוכלין, און די צווייטע ושומר לצרף אז ער קען משלים זיין פאר די שיעור כביעה. קומט דאס אונז האבן נאך א מקור מרבה צו זיין ידות אוכלין מוציא צו זיין טומאה פון די לחם וואס שטייט לגבי זרעים, און א מקור מרבה צו זיין די שומר פון אוכל להוציא מיט א קל וחומר פון יד, בין להכניס און בין לצרף, אבל יד להכניס לא, אונז זעהן מיר נישט אין ערגעץ אז די יד זאל קענען מכניס זיין טומאה. so די גמרא נעמט אן, ביסט גערעכט, איך קען טאקע נישט ארויסנעמען דעם יד לגבי הכנסת טומאה פון די עקסטרע פסוק וואס שטייט ביי נבילה, כ'גיי צוריקגיין צו די original לימוד פון אנהייב פון די סוגיא. אלא נאר וואס דען אמת אריין די יד קען מכניס זיין טומאה פון די פסוק לכם וואס שטייט לגבי זרעים. אזוי ווי מ'האט אנגעהויבן לערנען עמוד א'. איי מ'האט געפרעגט מאי קרא, קען זיין די פסוק איז נאר מרבה נאר דין הוצאת טומאה דורך ידות, ס'איז א קלענערע חידוש ווי דין הכנסת טומאה, right מוציא צו זיין, דו האסט שוין עפעס, ביסט עס מוציא איז גרינגער ווי אריינברענגען באשאפן א נייע זאך, איז נישט קיין קשיא, ווייל כי כתיבה יד אהכנסה כתיבה, די פסוק דער לכם וואס שטייט דארט און רעדט וועגן יד, רעדט זיך לגבי מכניס זיין טומאה דורך א שרץ, ווייל די פסוק זאגט וכי יתן מים על זרע ונפל מנבלתם עליו טמא יהיה לכם, היות די עיקר פסוק פון קבלת טומאה רעדט זיך פון דעם פון מכניס זיין, איז מסתבר די ריבוי פון ידות איז אויך אויף א וועג פון מכניס זיין, האב איך א מקור פאר אלע דיני ידות אלע דיני שומרים בטומאת אוכלין, אזוי ווי די גמרא האט געדרשנט אנהייב, דין יד מכניס צו זיין לערן איך ארויס פון די ריבוי לכם. דין יד להוציא לערן איך ארויס מיט א קל וחומר פון די דין הכנסה. דין שומר מכניס צו זיין און מוציא צו זיין לערן איך ארויס פון א קל וחומר פון יד, מה דאך א יד וואס איז נישט מגין, ס' protect נישט, איז ווערט עס טמא, להכניס ולהוציא איז זיכער דער שומר. און די פסוק על זרע זריעה וגומר, וואס האט מרבה געווען אז שומר איז געבליבן available פאר די דין צירוף פון שומרים וואס קען משלים זיין פון די שיעור. פרעגט די גמרא, okay, מ'האט געזעצט די פסוקים זייער גוט לגבי טומאת אוכלין, אבער אלא יטמא, די פסוק יטמא וואס שטייט לגבי טומאת נבילות, שומר דנבילה, למה לי, וואס פעלט אויס דער פסוק? זאגט די גמרא איך דארף עס האבן לגופיה, די דין שומרים פון נבילה אליינס. אלא מאי, וועלכע הלכה ווילסטו ארויסלערנען וואס מ'האט מרבה געווען פון די דין שומר פון נבילה? אלא אז צירוף אז ס'קען משלים זיין צו די שיעור וואס מ'דארף האבן פאר נבילות, אמרת דו אליינס האסט געזאגט עמוד א' אז די שומר פון נבילה לא מצטרף, it does not work, ער קען נישט משלים זיין. אי להכניס ולהוציא אז די שומר קען מכניס זיין און מוציא זיין טומאה, קל וחומר מיד עשי, האבן שוין ארויסגעלערנט פון א קל וחומר, פארוואס האט די תורה געדארפט שרייבן נאך א ריבוי לגבי נבילה? זאגט די גמרא, ס'איז נישט קיין קשיא ווייל מילתא דאתיא בקל וחומר, טרח וכתב לה קרא, מ'זעט plenty מאל אין שס א זאך וואס איך קען ארויסלערנען פון א קל וחומר, אסאך מאל יא, די תורה האט עס געשריבן אין פסוק בפירוש, even though ס'איז דא א סברה אז מ'קען עס וויסן אן די פסוק, די תורה האט עס אריינגעשריבן anyway אפילו דו קענסט ארויסלערנען פון א קל וחומר. פרעגט די גמרא, really? דו גייסט מיט אזא יסוד אז קל וחומר שרייבט מען אין פסוקים anyway? אי הכי, אויב אזוי, וויאזוי ווייסטו אז די פסוק על כל זרע זריעה וגומר קומט אונז לאזן הערן שומר דעלמא די שומר פון אוכלין אז ס'קען מצרף זיין צו די שיעור כביעה, לכאורה דער פסוק רעדט נישט בפירוש לגבי א דין צירוף, נאר היות איך דארף עס נישט האבן לגבי הכנסות און הוצאה פון טומאה ווייל דאס האב איך דאך פאר קל וחומר פון דין ידות, גיי איך זיצן לגבי צירוף אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן. אבער יעצט קען איך דיר זאגן אימא לך, איך וועל זאגן אז להכניס ולהוציא טומאת אוכלין דארף ער שוין נישט מרבה זיין פאר שומר, נאכאמאל אז איך דארף נישט, לא אמת אריין דער פסוק איז נישט מרבה שומר אז ער קען מכניס זיין און מוציא זיין טומאת אוכלין, ווייל even though דער דין לערן איך ארויס פון א קל וחומר פון ידות, that's נישט קיין קשיא, ווייל אונז האבן א יסוד, מילתא דאתיא בקל וחומר, טרח וכתב לה קרא, אפילו דו האסט א סברה קען איך נאך אלץ האבן א פסוק אויף דעם. זאגט די גמרא obviously it's only a last resort. היכא דאיכא למידרש דרשינן, טאמער האסטו א נייע דין וואס מאכט sense און קענסט ארויסלערנען, וועל איך בעסער זאגן יא איך האב א חידוש דא און ער קומט נישט צו לאזן הערן א בפירוש'ע זאך וואס איך ווייס שוין פון א קל וחומר, בלית ממילא די א פסוק, איך האב נישט קיין אנדערע ברירה האסט נישט קיין אנדערע ברירה, so ממילא די פסוק וואס שטייט לגבי טומאת אוכלין על כל זרע זריעה וגומר, קען איך דרש'ן לגבי די דין צירוף פון שומרים גיי איך דרש'ן אזוי ווי ס'איז פאר שומרים, ווייל די פסוק איז אונז מגלה לגבי נבילה יטמא אז מ'רעדט נישט לגבי צירוף ווייל שומר פון נבילה איז נתמעט געווארן פון צירוף מ'האט געלערנט אויבן, מוז זיין אז ער קומט דא לאזן הערן א נייע דין, די דין שומר לגבי הכנסה והוצאה ביי טומאת נבילות. איי איך קען עס ארויסנעמען פון א קל וחומר? נישט קיין קשיא, איך שרייב א פסוק אויף דעם. נעמט קומט אויס, אלע פסוקים פון יד, סיי ביי נבילה, סיי ביי זרעים, סיי ביי תנור, אלע רעדן זיך וועגן להכניס ולהוציא, די פסוק פון כל זרע זריעה אשר יזרע לערן איך ארויס פאר די שומר אז ער קען מצרף זיין. און אין הכי נמי, די פסוק פון יטמא וואס שטייט ביי שומר פון נבילה, איך נוץ עס טאקע נישט, נאר מילתא ד וואס איך לערן ארויס פון א קל וחומר, טרח וכתב קרא. די גמרא ברענגט אבער א רב חביבא וואס וויל זיך משתמש זיין מיט די פסוק די דרשה פון יטמא צו רעדן וועגן א זאך וואס האט א דבר שיש בו ממש, ארויסלערנען די דין יד להכניס. אבער די גמרא האט שוין געפרעגט אויבן, ווער זאגט אז די פסוק, די איבעריגע פסוק פון שומר נבילה זאל מען נוצן פאר די דין פון יד? נאר וואס דרך דארף עס האבן פאר די דין שומר קען זיין. און רב חביבא איז מסביר די גמרא און ער זאגט. אונז האבן געלערנט אויבן די גמרא געדרשנט אז עס איז בעסער ארויסצולערנען די זאך פון שומר פון אוכלין נישט לגבי ידות פון אוכלין, כדי די פסוק זאל זיך בעסער רעדן וועגן שומר וואס וועגן דעם דאס איז די ענין וואס מען רעדט. so רב חביבא אמר רב חביבא זאגט נעם עס אריין לערן איך ארויס לדין הכנסת טומאה ביי ידות פון אוכלין פון די עקסטרע ריבוי פון שומר די נבילה פון די ווארט פון יבא פון יטמא היות איך דארף עס נישט האבן לגופו גיי איך עס נוצן פאר ידות אוכלין אם אינו ענין לזה גיי איך נוצן פאר די. איי האסטו געפרעגט איך וויל עס בעסער נוצן לגבי שומר פון אוכלין נישט לגבי ידות ס'איז א אנדערע זאך. שאני שומר דנבילה, די דין שומר פון נבילה איז אנדערש ווי די דין שומר פון אוכלין, ווייל א שומר פון נבילה קען נישט מצרף זיין צו די שיעור כזית צו מטמא זיין טומאת נבילות, און ס'איז נישט נתרבה געווארן נאר לגבי הוצאת טומאה, אבער שומר פון אוכלין איז נתרבה געווארן אויך לגבי צירוף משלים זיין צו די שיעור כביעה פון טומאת אוכלין. קומט אויס, די שומר פון נבילה איז similar מער צו יד, וואס ער אויך קען נישט משלים זיין צו די שיעור נאר ס'קען נאר אריבערפירן די טומאה, ס'קען אבער נישט משלים זיין די שיעור. און כיוון דמעשה יד קעביד, היות די שומר פון נבילה העלפט נאר נאר אזוי ווי א יד עס אנצוכאפן, א יד שדין ליה גיי איך צוגלייכן די פסוק יטמא, ער וואס דארף נישט האבן פאר די גוף פון די דין לגבי ידות דאוכלין, נישט לגבי שומר פון די אוכלין, ווייל ידות אוכלין זענען מער פון די ענין פון שומר של אוכלין, אזוי ווי מען האט געשמועסט. און אין הכי נמי, די נאמען איז טאקע שומר, זיין תפקיד איז צו זיין א שומר, אבער מיט די תורה'דיגע גלעזער קוק איך אים אן אזוי ווי א יד, און ממילא איז ער מער similar צו יד ווי צוצוגלייכן צו א שומר. היוצא לנו מכל זה, מען גייט מען גייט איבער אזוי ווי מען האט אנגעהויבן, אז יד איז מכניס און מוציא, ס'איז נישט מצרף, שומר איז מכניס און מוציא און אויך מצרף, אזוי ווי די משנה האט געזאגט אין מסכת איקסין, אנהייב פון די סוגיא. ס'איז אמאל געווען א בחור אין א ישיבה קטנה, ער האט געלערנט אזא סארט סוגיא, און נאך די גאנצע דין ודברים, א לאנגע בלאט, קומט מען צוריק צו די original מהלך, אזוי ווי מ'האט געשמועסט פון אנהייב, און ער פרעגט דעם מגיד שיעור, איך פארשטיי נישט, וואס האט מיר געפעלט די גאנצע give and take, כ'האב געקענט גלייך צוגיין צום point, כ'קען גיין מיט א העליקאפטער און avoid ן די גאנצע טרעפיק, avoid everything וואס מען, די גאנצע לאנגע וועג, האט ער געזאגט, ס'איז דעמאלטס געווען גלייך נאך די לאנגע votes, ווייסט אין ארץ ישראל די votes איז זייער פול מיט פול מיט action, און דער בחור איז געווען זייער זייער involved אין די פאליטיקס, האט דער מגיד שיעור אים געפרעגט, איך קען דיך פרעגן א שאלה? וואס ביסטו געווען אזוי busy די לעצטע פאר וואכן חדשים מיט די פאליטיק? די עיקר דאך די סוף פסק ווער ס'גייט געווינען, האסט געקענט פארמאכן דיין phone, check ן check גארנישט, קוק נישט אין קיין צייטונג און ווארט ביז די טאג נאך די election עסט וויסן אלעס וואס איז געבליבן. אלא מאי, ווען מ'קומט אן צו א מסקנא וואס מ'האט זיך נישט געמוטשט דערפון, מ'פארשטייט נישט וואס מ'האט געלערנט, יא ס'איז א זאך, ס'איז א קיצור שולחן ערוך, ס'איז מ'דארף האבן א קיצור שולחן ערוך, אבער נישט פאר דעם, דאס דארט האט נישט די געשמאקייט, די טירחה וואס מ'האט, ס'איז סתם ידיעות בעלמא, קיין סיפוק האט מען נישט פון דעם. דאך האט ער געזאגט פאר די בחור לסבר את האוזן, אבער כידוע, די שקלא וטריא פון די גמרא מאכט א געוואלדיגע רושם אויף א מענטש, ס' change ט די קאפ, ס' change ט די מחשבה, ער איז busy מיט די מחשבה כביכול פון די אייבערשטער, ער איז busy מיט חכמת אלוקית ממש. רבי שמשון פינקוס דערציילט אז זיין טאכטער איז אמאל אהיימגעקומען פון קינדערגארטן פאר ראש השנה, און זי האט גערעדט פול מיט הרגש וועגן די שופר בלאזן אין school, פרעגט מען איר ווער האט געבלאזן די שופר, זאגט זי די teacher, די מורה האט געבלאזן די שופר. פיין, ארלעדיגט. זי איז געווען אזוי busy מיט די שופר בלאזן, האט מען זי גענומען ראש השנה צו בית מדרש צום בלאזן. obviously מען האט צוזאמגעפאקט א פעקל נאש און געזעצן דארט בית מדרש בשעת די תקיעות. זי קומט אהיים, פרעגט מען איר ווער האט געבלאזן שופר, זאגט זי די מורה, וואס הייסט ווער בלאזט שופר, די מורה בלאזט שופר, די מורה האט געבלאזן אין school, מסתמא האט זי געבלאזן אין בית מדרש אויך. האבן די קינדער אוועקגעמאכט, ווייסט פארדעם איז זי געגאנגען אין שול, געקענט בלייבן אינדערהיים דערמיט צו הערן די מורה בלאזן האט זי געקענט בלייבן אינדערהיים. אלע האבן געלאכט, זיך פארפאטשקעט און גע waste ט די צייט. רב שמשון האט געזאגט לאמיר זיך אפשטעלן, לאמיר אריינגיין אין drawing mode, אין א time machine, און לאמיר imagine ען 20 יאר ארום. זי וועט זיין א מאמע'לע פון דריי קליינע קינדער, זי איז busy דא, די washing machine leak ט, דא, דאס ארבעט נישט, די air conditioner ארבעט נישט, און זי איז busy געבן צו עסן, וואשן, change ען, זי איז busy א גאנצן טאג. און פלוצלינג דערמאנט זי זיך אז די מאן גייט אהיימקומען אין פינף מינוט פון כולל עסן lunch, ס'איז שפעט, זי כאפט ארויס א שטיקל chicken אין ארץ ישראל, פאפט עס אריין אין די טאפ, און זי ווארט די מאן זאל אהיים קומען. אפאר מינוט שפעטער קומט די מאן אהיים, קוקט אריין אין טאפ און זאגט, וואס? דאס האסטו מיר צוגעגרייט? נישטא עפעס אנדערש דא? יעצט, די initial knee jerk reaction וואלט געווען, דו ווייסט וואס איך בין דורכגעגאנגען היינט? פארגעס ווי קענסטו רעדן צו מיך אזוי, אבער דו ווייסט וואסערע שווערע טאג איך האב געהאט היינט? ווער ווייסט טאמער די תקיעות וואס זי האט יעצט געהערט, די הייליגע תקיעות האבן איר געלייגט אין א מצב זי זאל זיך קענען control ן און ראטעווען די שלום בית. דער כח פון א מצוה, דער כח פון תורה, ווער ווייסט וואסערע רושם עס טוט אויף אונזער נשמה, און ממילא אפילו עס איז אביסל שפעט, אבער לאמיר שוין גיין ווייטער, לאמיר לערנען נאך אביסל תורה, לאמיר האבן נאך אביסל השפעה פון קדושה. מתקיף לה רב יהודה בר ישמעאל, הא דתנן, ס'האט געלערנט אין א משנה, ס'איז אביסל לייכטער יעצט, מסכת איקסין, הפיטמא של רימון, די flower above די stem פון די מילגרוים, מצטרפת איז משלים פאר די שיעור כביעה לגבי טומאת אוכלין, פארוואס? ווייל דער פיטום, דער stem, איז א שומר פאר די פירות, ס'היט עס, seals it, די ווערים זאלן נישט קענען אריינגיין, ס'האלט עס פארמאכט. והנץ שלו, דאס וואס וואקסט on top פון די פיטום, on top פון די stem, אין מצטרף, דאס קען זיך שוין נישט מצרף זיין, היות אונטער די נץ איז דא א אנדערע שומר, די פיטום אליינס, הייסט נישט די נץ, די flower on top, א שומר פאר די פירות, ס'איז א גג על גג, ס'איז א שומר על גבי שומר, that doesn't do anything, אזוי ווי די אגוז, אונזערע walnuts, האט א hard shell, אבער דער וואס ווייסט, נישט אזוי וואקסט עס אויפן בוים, אויפן בוים וואקסט עס אין א גרינע shell, ס'זעט אויס ממש אזוי ווי א mango, ס'איז א שומר על גבי שומר, קוק, קוק עס נאך, קוק אין די פלעצער ווי מ'טשעקט די זאכן, אדער גיי אין א farm, אדער גיי אין א פלאץ ווי מען פארמט diamonds, איך ווייס נישט, קוק אויף פלעצער ווי מען זעט זאכן, וועסטו זען אז ס'איז דא א, ס'איז א גג על גג. יעצט, פארוואס איז דאס נישט מצרף? ווייל אין שומר על גבי שומר. ואמאי, פארוואס איז דאך נישט מצרף דאס מיט די פירות? ווייל קרי כאן שטייט דא לגבי די רימון און די פיטום, על כל זרע זריעה שיזרע, אזוי ווי מענטשן נעמען ארויס פירות איינצוזייען די זרע מיט זיין שומר. אבער וליכא, דא קענסטו דאס נישט זאגן. number one, ווייל מען פלאנצט נישט איין געווענליך א פירא א רימון, ווילסט איינפלאנצן א רימון בוים לייגט מען נישט אריין א רימון אין דער ערד, וואס טוט מען? מען נעמט א צווייג פון א רימון בוים און מען מאכט דערפון א נייע בוים. number two, אפילו עס יא נעמען א פירא, at that point איז שוין נישטא די פיטום, שוין נישטא די flowers. so על כל זרע זריעה, די וועג וויאזוי מען גייט איינפלאנצן, דאס איז מקור פון דין צירוף בשומרים, און אויב אזוי וויאזוי ווייסטו אז די פיטום פון די רימון קען זיך מצרף זיין? דאס געווענליך פלאנצט מען נישט איין אזוי. וסי, נאך א קשיא, הא דתנן וואס האבן געלערנט אין אונזער משנה. והעור והרוטב והקיפה וכו' איז מצרף לטמא טומאת אוכלין, מנלן, וויאזוי ווייסטו אז דאס קינד פון די בהמה הייסט א שומר און ס'קען משלים זיין צו די שיעור דבי' פון לכבי', לכאורה די פסוק וואס מ'האט מערב געווען די שומר שטייט נאר וועגן זרעים, ווער זאגט אז ס'ארבעט לגבי אנדערע זאכן לגבי פלייש as well? אז לכאורה קען מען זאגן א סברה, דווקא זרעים וואס מען פלאנצט איין מיט די שומר, ביי זיי איז גערעכנט די שומר אזוי ווי א חלק פון די מאכל לגבי טומאה, אבער מה שאין כן עור הבהמה וואס מען פלאנצט נישט איין, קען זיין די שומר איז נישט applicable, די איינציגסטע, נישט קיין שום פלאץ ווי מען פלאנצט איין פלייש, די איינציגסטע פלאץ ווי מען פלאנצט איין פלייש איז אין א בית החיים און דארט קומט ארויס אנשטאטס פרוכט קומט ארויס מצבות, אבער בדרך כלל פלאנצט מען נישט איין קיין פלייש, so פון ווי ביסטו מרבה די דין שומר number one לגבי פירות האילן, number two לגבי פלייש, ביי די זאכן זיי זענען נישט קיין זרעים וואס געבן ארויס זריעה מיט די שומר שלהם, וויאזוי ווייסטו אז ס'קען מטמא זיין? אלא זאגט די גמרא תלתא קראי כתיבי, שטייט דריי מאל די לשון זרע, על כל זרע זריעה אשר יזרע, חד לשומר דזרעים, דער קליפה פון די חיטה, אזוי פשטות פשט פון די פסוק, וחד לשומר דאילנות, דאס איז מיט די פיטום פון די רימון, אידך, דער דריטער לשומר דבשר, לאמיר זאגן פעל, ודביעים, די שאלעכץ פון א איי, ושל דגים, די קשקשים, די scales פון א פיש. אמר רב חייא בר אשי אמר רב, יש יד לטומאה. ס'דא א דין יד לגבי מכניס זיין און מוציא זיין טומאה אזוי ווי מ'האט געשמועסט, ואין יד להכשר. ווען מ'וויל עפעס מכשיר זיין לקבל טומאה, דארט איז נישטא קיין יד. ס'גייט נישט ווערן מוכשר לקבל טומאה טאמער די יד איז געווארן טמא. ורבי יוחנן אמר יש דין יש יד לטומאה ולהכשר פאר ביידע זאכן. ובמאי קא מיפלגי וואס איז סברת המחלוקת, איבעית אימא סברא, איבעית אימא מקרא, אדער קען איך זאגן א פסוק אדער קען איך זאגן א סברא, איבעית אימא מקרא, שטייט אין פסוק וכי יתן מים על זרע ונפל מנבלתם עליו טמא הוא לכם, דער זרע גייט זיין טמא פאר ענק, so מר סבר רב האט געהאלטן מקרא נדרש לפניו, ווען איך האב א פסוק גיי איך דרש'נען די זאך גלייך וואס שטייט פאר די ווארט, ולא לפני פניו נישט א אייניקל וואס איז אפגערוקט צוויי steps, so בענינינו, די ריבוי לכם וואס איך לערן ארויס די דין ידות, גיי איך נישט נוצן כלפי די דין פון טומאה וואס איז גלייך פאר דעם, גיי איך נוצן, נוץ איך נאר פאר די דין טומאה וואס שטייט גלייך פאר דעם, ונפל מנבלתם עליו טמא הוא, אבער נישט לגבי די הכשר וואס שטייט נאך פריער, וכי יתן מים על זרעיו, דאס איז די הכשר לקבל טומאה. ומר סבר רבי יוחנן האט געהאלטן מקרא נדרש לפניו ולפני פניו, ממילא די דין יד וואס שטייט צום סוף פון די פסוק גייט סיי פאר די actual טומאה און סיי להכשיר לקבל טומאה. איבעית אימא סברא מר סבר רבי יוחנן האלט הכשר תחילת טומאה it's the first step פון א זאך וואס זאל ווערן טמא היות א אוכל קען נישט ווערן ראוי לקבל טומאה ביז ס'וועט ווערן נאס מיט א משקה און איז די הכשר די beginning stages פון די טומאה אויב אזוי אזוי ווי ס'דא א יד לטומאה איז אויך דא א יד לגבי א הכשר ומר סבר רב האט געהאלטן הכשר לאו תחילת טומאה היא אויב אזוי איז נישטא די דין יד לגבי הכשר. תניא כוותיה דרבי יוחנן געלערנט אין א ברייתא אזוי ווי רבי יוחנן כשם שיש יד לטומאה כך יש יד להכשר. וכשם שאין מקבלין טומאה בשעת ס'איז connected צו די ground אלא לכשיתלשו נאר ווען מ'עס אפרייסן כך אין מקבלין הכשר אלא עד שיתלשו ווייל די דין הכשר איז equal צו די דין טומאה לגבי ידות און אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט שטייט אין פסוק ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך ה' אלקיך. זאגט די הייליגע תפארת שלמה ווען א מענטש באקומט א טובה פון די אייבערשטער איז דא צוויי סיבות פארוואס מ'זאל זיך פרייען בפשטות האט באקומען א מיליאן דאלער פרייט ער זיך אז זיין טאש איז פול. די צווייטע איז אז די גרעסערע מדריגה פון שמחה איז, ער פרייט זיך אז די אייבערשטער האט אים געגעבן די מתנה. So איינער וואס באקומט א מתנה פון די קעניג, די actual מתנה has no meaning, ס'איז נישט נוגע, ס'איז בכלל נישט חילוק וואס ער גייט אים געבן, צו ער האט אים געבן א קאר, צו ער האט אים געבן א ספר, צו ער האט אים געבן א דאלער, טאמער ס'קומט פון די קעניג, ער וועט עס אריין לייגן אין א safe און ער וועט עס אוועק לייגן פאר א לאנגע צייט, דאס איז די עיקר חשיבות. So די הייליגע תפארת שלמה, ושמחת בכל הטוב, דו גייסט דיך פרייען מיט די מתנות וואס די אייבערשטער געבט דיך, די עיקר שמחה זאל זיין, אשר נתן לך ה' אלוקיך, אז ס'קומט פון די אייבערשטער. דאס איז די עיקר חשיבות וואס האסט באקומען, איז האסט באקומען עפעס פון די אייבערשטער, די אייבערשטער האט געטראכט פון דיר, די אייבערשטער האט דיך אינזין געהאט. און אויב א מענטש פרייט זיך טאקע פון דעם וואס די אייבערשטער האט אים געבן איז, גייט ער, ווען ער טראכט חס ושלום אז עס קומט זיך אים מער, ער דארף האבן עפעס מער וואס די אייבערשטער געבט אים נישט, ער ווייסט אז די אייבערשטער געבט אים, דאס איז די עיקר שמחה, ושמחת בכל הטוב, אשר נתן לך ה' אלקיך, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening.